Ngokuhlala ngiphahla ngicela nginemibuzo, ngibe sengizithola ngisehlane ngidwanguza ogwadule. Kube sekuqhamuka isalukwazi esimnyama sangimisa ngaphansi kwentaba. Sathi, mzukulu, ngiyathemba usukulungela ukunyuka itshe lentaba. Songena emgedeni, uzungethuki, ulalelisise ngoba sincane isikhathi nebala sibe sesingena ngaphakathi. Siqamukele komunye obehlezi phansi evusa igazi, umkhonto ungakhishiwe ubhajwe enxebeni. Ubephefumula sake ufekhala ngezinhlungu ecela simgeze igazi. Wathi lona ngumalume wakhe, uvele emsene wahamba kabi ngesikhali esaphukela ngaphakathi, akanamandla. Ingakho nasesixukwini isikhali siphuma noyedwa noma ababili komunye wenu. Isaloliwe kayigeziwe, isazogawula nasesizukulwaneni inkemba. Wathi lona kombonelele lapha evuza igazi engasanyakazi. Naye ngomunye futhi umalume wakhe wafa ngengozi nakamgezi sibazi. Namanje usazulazula ezintabeni uthungatha abakubo, maningabhekile niyophelela lapho kwathulela khona isidumbu sakhe. Wangidonsa ngengalo ugogo wathi masiqhubeke mzukulu. Ngibona amakhehla amabili ethukuthele eganunwabo eqhelelene, kanjalo namakhosikazi awo, amadodana namadodakazi eflathelene. Wathi laba ngomkhulu bakho, izelamane ezafaka abamanzi singathelelene, kanjalo nosapho lwabo umlotha kayiqhumelene. Anothi bese nezinhlambuluko yabaphilayo nikhumbule niyabalele, ngoba njalo manihlaba ngapha abanye babamba izinhliziyo, umsebenzi uphenduka izeleze. Banqumela ogodweni, bagodla inhlanhla, bavala amaphupha, niyakubona lutho manilele. Wathi asahambe mzukulu. Singene kwelinye igumbi ebelinomsindo wezigane ebezigcwele igazi. Wathi laba ngabantwana abakhishwe ezibelethweni zonina bengamahlwili. Uma senibakohleyo kwabaphilayo nokhumbula kuleli bayaphila. Bagodola mekubanda, bashiselwa makushisa. Abanye baphuphuma yize bengalitholanga ithuba lokuphila, kodwa bayakudinga ukugcina amasiko. Abanye bathukuthele, banombuzo, bafuna iqiniso konini. Nibaqaphe ngesolokhozi, bayingozi, bayayimisa impilo. Siqhubeke nokuhamba, abantwana sabashiya bekhala bebanga umsindo. Siqamukele kwelinye igehle belifaswe ngamaketanga, belingcolile limnyama nesihluthe simpunga sakuba mdaka. Wathi ugogo lona ngumkhulu wakho wafaka bebhatintile ejele, ubengene kuphuma ubengene ngenile, bebembiza unongoloza, umshaqo inkomo zamanye amadoda, umalala esitokisini. Basuke bamngcwaba kabi ekhaya ejele bengamkhiphile, okubuhlungu emndenini akamkelekile. Okungenani mcelelela ushwele ngoba ijele nilivalile. Umoya wakho udanguza ehlane, uthi ungathi isidumu somuntu azogcina esingenile, akakutholi ukuphumula ekhaya kini uma ingekho oboshiwe. Wathi ugogo masambe mzukulu, isikhathi sidliwe yinja. Sidlule komunye bebhilitisa kwenkunzi yenkomo, bathi uyinkinga mengankankiwe. Wathi lona ngugalakajana, kushiyo nokuthi uyahambahamba, inkunzi yomthakathi, idlozi elingabizwa nasempepheni. Wambiza ufinyelela kuqala, wathi anokuqikelela ukuziqinisa ngoba nalala ushiya uhlanga. Wathi lona ombonayo-ke efaka ibhayu noma yeze isango basala ekhaya, uyelapha inyanga futhi uyezwana nokuthandaza, ingakho ninokuhlushwa yigobongo njalo nezingane ezithwasayo. Ufuna umuntu ozogeza iy'nkamba zakhe, athathe izikhwama zakhe, aqhubeke nesiphiwo sakhe. Uma nisenqaba nonke ikati kusazolala eziko, kube mnyama kakhulu kuze kube khona osithathayo. Wayesethi mzukulu asambe, sesiphelile isikhathi, amakhosi ayawuvala umgede manje, buyele ezweni lasemhlabeni ufike ulungise lokho okuzwile, ngizophinde ngikubize. Ngibe sengiphaphama sengingaphandle komgede.